Televidente, bon nochi y bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel di Grupo Dialogo di Boneiru. Steven, bon nochi y bon bini den nos programa. Bon nochi Arthur, bon nochi televidente, con ta bay ke bida? Bon, Steven, con ta e asuntu di Tula? Mi ta comprende cu na Curaçao tin un discusion awor aki cu si Tula, pasobra bia pasa nos a nos a wak e video toch? Cu Tula lo tabata un bomba y despues a sigui hopi discusion den corant of den media cu si berdad Tula tabata mas mas cu un catibu normal, cu e tabata tin mas mas influencia y nos por a scucha bia pasa cu e tabata trafica, e por a bay Punda, e por a combersa cu diferente hende y e por a lesa skibi y e no tabata na altura di loke ta pasa den Caribe. Y ya, a sigui mas discusion cu ya ta berdad e cosnan ey ta of cu nan no ta berdad, cu a bini e buki di fuente di Yandy Paula cu tur hende por wak. Ken tabata Tula i tin e historia rondó di Tula ku Tula nase na Francia òf Tula nase na Haiti òf di unda Tula ta bini i tur e tipo di kosnan ku nos no por yega na un. Bo trace back di bia. Si. Esei si nos wak bon e ora tambe nos por wak kiko pasa na Boneiru ku Martins di Catalina Janga. No, tin, tin, probablemente esaki ta, no ta sigur, Martins y Catalina ya a ta na Surinam un tempu. Unda bo sali ku e informashon ei? Tene mi a tene, mi sabi. Te sa ta e. No, pero mi tin, naturalmente bo tin informashon i bo tin ku buska e análisa pa bo, pa bo, pa bo bisa ok ta asina mes. Anto esei ta den. Tin temporadanan tambe ta tin hende ta ta na katibu ku ta wòrdu mandá Surinam bai traha te hasta bin bèk. E koe a keda basta largu komo tin den komunidat Rincon mi sa ku ta tin basta hende tabata sali bai traha komo sirvienta na Kòrsou, na Surinam i asina bin bèk bin bèk nan isla. Entonces esei ta un di konan esei mi ta bisa por ta ta posibel. Si algo ta kuminsá un kaminda e ta sigui den un temporada den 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 liña di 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 historia. Mesun kos ku nos ta lubidando mi ta ta wak un nan ta wak un feral di di na Merka e katibu di kas katibu ku ta yuda e shon kore su kuts kore kiko kore kua e katibu e tin E tin un privilegio, e ta siña haña informashon ku e otro katibunan, otro esklabonan no ta haña. Esun ku ta traha den vèlt, den vèlt. Bo ta traha den vèlt bai bin kome, bai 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 lugá di drumi, drumi kome, traha. No tin masha informashon. Esun ku ta anda den diferente, laga bisa diferente grupo di komunidat ta haña informashon mas ki. Anto mi ta kere tur lo ta ta wene asina. Ku la informashon di diferente. Mi sa ku e ta por a skibi esei un poco cosa pero ku ta bo por tin chèns haña informashon. Na Boneiru tin katibu ta ta subi barko nabegá bai Kòrsou bin bèk. Esei tambe bo ta haña informashon. Bo ta haña si bo haña informashon pa bo hasi algu ku bo bida personal òf bo ta haña permishon ku bo ta bai guia un grupo òf bo ta haña informashon ku bo ta bo ta reklamá. Pero tin hende ta asina ta informacion ora cu bo ta haci bo bida un tiki mas facil of haci bo bida duna duna un con ta bisa un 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 vision na bo bida of duna un meta den bo bida cu bo ke bay haci otro cos. Pero bo por bo por Considera Marquis de Catalina Janga como un heroe den historia di Boneiru? No, no ta kere ta un heroe directamente. Heroe ta tin cu muri diki. Bo tin cu muri diki. Bo tin cu muri pa un causa. Of bo tin cu worde traiciona, manera Simon Bolivar worde traiciona. Of bo tin, Manuel Piar por ta un heroe. Tambe ta mita africano, mita hende blanco. Unda e sorti tipinen ta héroe so nan a wòrdu yama Luis Brion ta un héroe so la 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 como se el a libra Kòrsou di di inglesnan. Esei ta ta algu. Pero si bo tin un diskushon durante un no ta un kambio grandi na Boneiru despues ku algu a pasa asina. Dus señor komo ta hasi hañ'e komo héroe? E ta un gai vooraanstaande si. E ta un gai ku a disidí di bisa algu di su situashon. Esei si. Pero Awor, tambe ta papia di e señora Aldersina Yanga ku lo a keda sin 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 kumpra su libertat i pa nan a lanta un iglesia, no iglesia, un skol pa e katibunan na Boneiru pa kuminsa ku enseñansa. Sí, e ta algu nan, nos por, esei nos por Sa algo asina bo califica, como ta califica héroe, mi sa, mi por bisa bo. Pero e denominacion di héroe ta den den un otro forma, un forma mas, mas, mas. Pero si bo tin, si bo ke cumpra bo libertad, pasobra asina tin para cu e no kier, e no, e cen ke ta ke cumpra su libertad ta duna pa traha scol. No tin otro nomber pa esei, mi ta acorda, mi por bin claro ke. Pero mi ke men di ta ken a traha scol, gobierno a traha scol, Si. Awor bo ta catibo di gobierno. Anto bo tin sèn? Ken bo ta bai duna e sèn pa traha pa bai traha skol? De gobièrnu. Gobièrnu. E ora bo a kumpra bo libertat. Sí, eigenlijk in feite wel. In feite wel. Bo si bo ta tin sèn. Dus bo ta haña un storia ku ta romantisá sierto aktitut di hende sin no sa mashá Di tur su di tur investigashon. Sí, e ora ora e kosnan ora e kosnan ku nos ta tende djei pasa no, nan ta pasa den otro konteksto, nos ta tende feral, nos ta haña feral bunita, nos ta hasié mas bunita. Esei ta pasa hopi bia, un de si nos ta ta diskutí un bia den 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 seno di famia ku Federico Mercera ku ta un bisa bisabuelo di di mi ya a kumpra un katibu muhé. Anto ora nos sinta papia ku e mi ta puntra mes por ta ku ta su yu muhé. Ku el a kumpr'é bèrdat? No, e por ta en kumpr'é. El a bisa e muhé e shon a haña liber, mi ta tum'é bai kuné. Anto Asina bo ta mucha muhé ha yega na su famia, su tio bin fi Kòrsou bin busk'é. Eso ta asina. Por ta ni ni direct direct kumpra pero hasi un papia o hasi onderhandeling bin serka dje e zorg pa e tio haya sa di dje bin buska mucha. E tio e tio a dun'é dos buriku yewa. Dus de facto ta bo ta paga pa pa plakia kos laga pasa si ta bo yu, yu hende sa ku ta bo yu, anto bo ta bo ta paga Nos na holandes bisa smartgeld. Bo ta bo ta tapia kon tiki. Si. No no, bo ta eigenlijk la zorg pa e mucha ta cerca su famianan, laat mi si asina. Entonces esei ta nan ta kalifica como bon obra. Pero ai ta paki bo ta haci ku mucha menos di diesseis aña? E ta ken ken ku ta? Si bo puntra pregunta bo ta haya ku otro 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 idea, otro solucion, otro verhaal. Pero esei bo ta e ku nos nos tin ku yega na un sierto momento pa wak ku si en bèrdat na Boneiru den sklabitut ta tin herué. Ku si ku si ta tin personanan ku nos por bisa ku nos por kalifiká komo herué. Wak, na tur ora un komunidat mester ta. Mester ta rebelde pa tin héroe, no mester asina. Nos tin héroe den otro forma, nos tin héroe den formanan ku hasi algonan hopi i nan por yama nan héroe esunnan ku hasi algo den bida sosial di hende, yuda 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 famia. Esun señora por ta señora Alducina no por yama héroe, el a duna su sèn di libertat pa traha skol. Bo a mi hera vecina tambe. Pero si nos pone den bil den kue den liña di tula, por ehempel, ka bringa pa haña su libertad, anto nan a masakr'é. Pa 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 e koe no pasa nunka mas. Un hende ta super héroe rei. So so su bida wòrdu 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 plamá fe otro pasobra e ta ke hasi algo no pa e so, pa un grupo grandi. I su na benta su kurpa tambe na laman pa e lugar bira un lugar ke di pelgriminahe. Sí, pa hende bin sí sí. Pe nan bai einan bai adorá òf mi no sa kiko mas. Pero na Boneiru no tin e tipo di kosnan ei. No tipo di kosnan ei. Tin tin eseinan. Tin eseinan. Anto, pero nos mester nos mester ta kouteloso pa nos no traha heroe si no. Sí, no, bo no di traha heroe, paske bo di traha heroe? Bo kiko? Eigenlijk ku traha heroe tin ora bo ta traha, bo ta bo ta gaña bo mes i bo ta ta hasi un efekto na bo nation building tambe. I kon lo bo ke yega na nation building a base di historia di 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 katibu ku nos tin na No, no, Boneiru? nos no, bo tin ku hasi algu, bo tin ku hasi algu kaminda hende nan ta rekonosé puntonan si. Ya, si nos papia di Mati Catalina Yanga ta na unda ku a pasa, dikon ku a pasa na nan. Te hasta bo pone standbeeld, standbeeld no ta nifiká ku hende ta hera, standbeeld tambe ta un kos pa bo rekonosé. Un hende ta, nos tin standbeeld di hendenan ku nos konosé den politika ku en feite bo si bo wak bèrdat bèrdat nan a hasi algu den politika, endo e momentu ku nan hasi kos ta momentu krusial pa Boneiru. Eso e kambio di idea, kambio di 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 inzicht òf tenminste inzicht den politika. Esei e no ta un heroe pero bo ta rekordá si ke meneer a hasi tal kos òf e mefrou a hasi tal kos. Entonces e ta mas bien un reconocimiento pa. Reconocimiento pa pueblo. Pa algo palpable si. Si, algo a pasa den pueblo. Entonces e ta un reconocimiento. Asina ei ta ta yama asoba e pueblo no tin ta tin cambio grandi caminda wisa hey Boneiru a bai di 90 pa 180 grado. Esei ta ta ei. Esei ta esei ta direccion cambio grandi direccion. Tur kos a keda mesun kos den den marshnan diferente pero nan ta e ketu bai. Si bo bisa ok un un Simon Bolivar a libera nan mes independiente fo'i Spaña. Enton no Venezuela so, Colombia. Ok. Hopi hopi grupo. Enton esei ta nan ta marke na un manera ei por ta te kuminsá. Pero bo ta e tin un estatua di Simon Bolivar na Boneiru. No, esei ta e vriendschap por la kai nan ku tin entre dos paisnan. Sí. Pero bo ta repará si, anto esaki ta un kos hopi ku tin, Simon Bolivar ku Tula tin mesun mesun liñanan. Simon Bolivar a studia na Spaña, e ta sa tur kos di Spaña, prome ku a residí Spaña no ta no ke no ke E kon pa bringa, pa debatí i bringa i te hasta nan bisa tene guera pa libra di Spaña. Tula a rekonosé dor di anda a konosé situashonnan, esei ta bo ta haña informashon, esei ta informashon fe otro otro ku e otro katibunan ta tin ta konosé. Anto ku esei ta bota bo duna bo trigger bo pa bo hasi un akshon ku ta bai pa un grupo grandi. Sí, ba organisá henter un un rebeldia. Sí. Of un. Bai bai mas leu, bai mas leu ku George Washington ta ta soldá di Inglatera, promé ku el a bira soldá merikano te bira presidente despues. George Washington, el a bira promé minister, el a presidente. Sí, entonces e kos ta ku hopi biaha bo ta bai. E kosnan ta den ku bo ta mira hopi biaha nan ta nan e grupo bo ta haña sa informashon pa bo por bringa kontra e kos ku ta. Steven nos tin un video, nos ta bai wak e video anto nos ta bai komentá nèt riba e puntonan ku nos ta tres dilanti aki. Afrikanen ging men stelen en roven in Afrika. Ze gingen gewoon in het dorp, ze schoten allerlei mensen dood en ze namen dat hele dorp mee. De transatlantische slavenhandel begint in de 16e eeuw. Met slaven valt veel geld te verdienen en ook Nederland wil een graantje meepikken. Er ontstaat een lucratieve driehoekshandel tussen Europa, Afrika en Noord- en Zuid-Amerika, inclusief het Caribische gebied. Schepen vertrekken uit Amsterdam, bomvol met handelswaar. Vuurwapens, buskruit, ijzer en textiel. Die spullen ruilen de Nederlanders voor slaven. Hele dorpen worden door Afrikaanse handelaren met veel geweld overvallen. Daarbij nemen ze alle inwoners gevangen. Afrika is het eigenlijk nooit te boven gekomen, want ze namen natuurlijk geen oude zwakke mensen, ze namen jonge. Als het al je sterke, jonge, gezonde mensen worden weggehaald, ja, wie blijft er dan voor jou over? Met honderden gaan de mensen de donkere scheepsruimen in voor een maandenlange overtocht naar Amerika. De omstandigheden zijn erbarmelijk. De slaven zijn geketend en krijgen amper eten en drinken. Velen sterven onderweg. 15% overleeft de reis niet. De overlevenden moeten onder beestachtige omstandigheden werken op plantages in het Caribisch gebied, Suriname en Amerika. Op de terugtocht naar Nederland vullen de schepen hun ruim met wat tot slaaf gemaakte Afrikanen op de plantage verbouwen, zoals suiker en katoen. Rond het jaar 1700 zijn slaven het voornaamste Afrikaanse exportproduct. In 1863 komt een eind aan de slavernij in de koloniën van Nederland. Hoeveel Afrikanen gedwongen naar de Amerika's zijn afgevoerd is niet precies bekend. Schattingen variëren tussen de 11 en 20 miljoen mensen. Naar schatting heeft Nederland rond de 550.000 mensen verhandeld. Aki bo por wak kuantu katibu Hulanda a a transportá aki den Karibe i ku a gana hopi sèn, nan ta bisa un grancho mei peka. Grantje? Prome mi bende pida di grantje ei no. Mi ta ke bisa mi ta kere ta mesun ku anto ei dor mi ta sta bisa den pida ku tur hende ta informashon mi ta kere esei si nos no pone Catalina di Marti Catalina bai Surinam anto ei ta esa informashon ta bin e ta Esei sin e ta verwoord su mes ora. Si, pero esei no ta sigur. No ta sigur. Si, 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 posibel ta ku e, e, e trant ei ta un trant ku ta pasa. Mi ta bai, mi sa algu, mi ta bin di òf bisa òf hasi òf yuda. Pasobra mi sa algu ku por yuda nos den kaminda òf kambia direkshon. Pero that's it. E grantje peka di Hulanda ei. Grantje peka, ku ta grantje peka, ei ta zak vullen. Zak vullen. Digo, digo. No, pero e kos ta, e ta mei miyon, mei miyon hende ba transportá. Esunnan, de sèt esunnan ku nan a konta ku nan a bende. Esunnan ku a muri bo, nan ta konta nan tòg? Mei miyon òf bo ke men sinku miyon? No, sinku shen sinkuenta mil, mei miyon. Nan a transportá. Nan a transportá. Pero Segun e video, tabata laga nos bisa e hendenan ku tabata bai buska e katibunan, ku ta ta komersiantenan tabata. Sí, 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 komersiante konstant. Sali fe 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 Holanda ku kos ku nan por por bende na Afrika, na Afrika nan ta interkambiá. So, na Afrika ta afrikano ku afrikano mes ta trata ku e otro bende. Pero e e komersiantenan aki tabata tin barku. Sí. Nos por a wak den video cuanto barco tin riba laman. Cuanto bo ta kere un barco asina por a costa pa nan traha un barco asina? Pa nan hinca productonan den barco ei pa hiba Africa. Cuanto cen un barco asina tabata costa? Y hendenan cu tabata traha bo e barco un tabata laga nos bisa hendenan cu ta cu nan cu tabata preso Ku tabata sinti un kastigu ku mester a sali. Dus, un barko asina, nan bisa un barko de tempe lo por ta kosta pa traha un barko asina, sinkuenta, sinkuenta mil. E prijs di tempo, ya. A si. Pa bo traha un barko asina awor aki, lo ta kosta un tussen driehonderd, vijfhonderd, vijfhonderdduizend. Si. E tempo ya, por ta pa e tempo ya, si, un sinkuenta mil, nee. Su ta basta komo tin hasi pa e barco, e barco ta pa bo traha un barco asina. Bo ta den den kai bo ta mira barco ku nan sta nan sta langs getuig, nan ta bel nan ta kore di di asina aki, e barconan ta kore mas duru. En dus nan dwars getuig. Esei ta e barkunan mas karu, esei barkunan ku ta yena ku karganan ta keda dòbel. Eigenlijk awoki ku un barku di bela ta sali for Europa ta yega Boneiru dentro di un luna. E barkunan ei ta keda tres kuater luna den laman. Sí. Pero e e punto esensial ta no ku e barku tabatin un tabatin un prijs. Sí. E ta representá un kapital. E hendenan ku ta traha bou di dje, ku tur e produktonan ku tin ku nan ta hiba Afrika pa nan kumpra òf òf kambia troka pa katibu. Sí. Anto e katibunan yega tabatin ku tabata fayesé na kaminda. Sí. No komo de ta ten komo de ku bo ta si bo ta kore den den un biahe bo ta saka bo bo sensi. Den un biahe den un biahe bo ta saka bo sensi pasobra bo ta ta kue sali for Europa ku spiegeltjes en kraaltjes bo ta kambia na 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 Afrika bo ta sali ku hende for Afrika esei ta bira prijs mas alto i Esun e e vrachtauto ku ta kue na Surinam, na Merka, na Kòrsou, na Boneiru, Salu, bo ta bole gana sèn. Bo ta gana, bo ta gana si den den e driehoek, dos de benen driehoek bo ta ganando sèn. Pero, bon, bo tabata bende e katibu. Kuantu tabata, kuantu tabata preis di un katibu? Bo komprendé ku un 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 muchamu di diesocho aña bon ta ta entre doshen pa sinkoshen florin, florin, sinkoshen florin. E tempu ei? Tempu ei. Anto tabata e señora ta bisa ku nan tabata hòrta òf òf kumpra òf tuma preso e e e katibunan, hende yòngnan. Sí, hende yòn. Pero langa ora ora sklabitut a ki kaba ta kuantu sèn ta paga pa katibu ku ta tin? Ta doshen florin nan ta algu asina? Pa e doño. Pa e doño, doño ta haya doshen florin. Sí. Bo tin imaginá bo ke mesun katibu ei si e tin diesocho aña lo ta kosta sinkushen. E tempu ayá. E tempu ayá. Bon, pasobra na un sierto momento Na un sierto momento e e transporte, e comercio di catibu a a mengua, a stop y e na un sierto momento cu a aboli e sclavitud a bisa cu ya ya nos ta perde nos nos trahadornan, enton nos mester recompensa. Nos ta perde nos trahadornan, e negoshi ta bay perdi na Surinam, lugarnan grandi cu ta tin ta produci caña cu esainan para para bay perdi. Anto e ora nan kier nan recompensa pa e perdida cu nan ta haci. Y esey ta un di cosnan mucho extraño mes, anto e catibo mes no ta haya nada. Te awor aki cu tin cu tin e discusion Ku mester duna nan rekompensa. Sí. Kon? Ami no sa. Tin, segun mi tin un komishon si ku ta traha riba e parti di rekompensa ku ku Caricom ku tur e tipo di Sí, tin nan ta pensa kon pa pa hasi esei, sí, bèrdat, naturalmente. Kon bo ta kiama e. Como ta balora esai mi mi tin un idea pero mi ta mi ta comprende si cu un lugarnan di Bonaire como ta bay deduci esai ki bo tin cu haci un DNA test pa bo sa cuanto por ciento e amo ki ta africano pasobra na Bonaire nos ta hopi mezcla hopi hende ta kere. Bo pero pa pa medio di e nomber bo por bo por saca afo si cu di descendiente di ken bo ta. Tal tal si esai ta berdad awor si bo ta ta si bo ta si Si bo boki ku nòmber ta, nan bisa nòmber ta Puriei, Puriei no ta no ta un nòmber katibu, pero bo wela si ta ta desendente katibu, komo ta hasi e e wela di bo e kasa ku un Puriei p'esei bo ta Puriei oke, pero e wela ei ta desendente katibu, komo ta hasi haya e, komo ta rekompensá un hende ku fam Puriei, so bo saka afó mas den unda. Bon ya, lo mester bin estudio di un manera of otro como ta hacié. Sí, así, estudio di famia, no? Estudio di, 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 kiama di, di, como yo kei, stamboom. Anto esei ta un di cosnan cu bo por a haci pa bo keda cla, pa bo wak bon, bo ta wak tambe. Anto, ora bo haci estudio di stamboom bo ta haya algo cu sorpresa. Tin hopi, tin hopi bia tin sorpresa cu hende no ta kere. Por ehempel, ta kere lugar Bo welo, bisa bisa welo, bisa bisa welo ta ta un yu djafó di shon. Por ta na Boneiru. Si, si, algo asina por pasa. Pero bo ta haña ku a base di famnan, si bo bisa ku a kambia famnan òf a drai famnan bo por haña ku Schotborg ku Borgschot, Suarez ku Seraus. Bo por bisa ku ya, e esakinan ta desendiente di e doñonan di katibu. Bog, boy. Sí. Pero mi ta kere ku mi sibi un estudio hopi, hopi severo. Otro, otro pregunta ku mi tin ta, mi bisabuelo mes ta tin tres fam, Amos, Yanga, Gulu. Kon, kon un rato bo ta haña un, den un, luister bo ta pega den, den, ora e ta hopi yòn e ta, e ta yanga, di repente e ta Amos, di repente e Gulu? ta Gulu. Pero mi ta kere bo por, bo por bai. Bo, bo, bo tin ku bestudeer, ta buska, bo ta buska pa bo. Pero lo bo tin ku wak e Gulu lo tabata esun promé si. Sí, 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 sí. Pasobra Emer lo ta derivá di emerencia, emers. Emerenciana, ese emers. Pasobra den famia tin teina, esei ta di mi wela mes a konta mi, e fam emerenciana, emerencia, emers ta bin di mesun famia, ta tres ruman, anto e ora ta tin kabamento ku ese tres ruman a haya e famnan ei. So e famia ta ta grandi, sorti kon asina pa nan sa ken ta ken. Sorti kos, sorti sa verhaalnan oral ku bo por bai buska saka feitelijke feiten pa bo sa ta asina ke ta. Oké. Anto un kos mas straño ta, mi ta mi ta kere so mi wela ta tin un tanta grandi te na Nikiboko e ta yama Tantilla ta tin fam emerenciana. Pero laga nos wak e fam Gulu, pero bo ta haña Gulu na Rincon. Sí. I bo ta haña Gulu na Antriol. Sí, Gulu na Tera Kòrá. Bo ta haña Gulu na Tera Kòrá. Awor, kon e, kon e, laga nos bisa, e relashonnan ei a a surgi? Sí, mi a mi sa di, sí, kon. Ta meskos Sicilia, oye Sicilia ta rond Boneiru. Pero bo ta sigui bira un distinto. Diferente, diferente, diferente. No, awor un ko un kos mi kos mi kuminsá hasi ku Sicilia di Rincon ta hende ku mi fi Antriol. No, mi fi Antriol anto einan e e anto si bo wak den Rincon mi welo ta ta primo ku achterprimo di diferente di Sicilianan. Pa nos bin bek riba e gulu, bo ta haña ku si bo wak bon ku e famianan ku a bai Tera Kòrá òf Mundu Nobo, tin tambe, osea nan tabata e nan liber, hendenan ku a bisa oke e hendenan no ta komportá nan mes bon den Rincon, nos ta deportá nan. I tin Katibu ku a bin traha na Antriol den e den Ambuana den Guatemala ku tambe a. E kas e kas ku nan a kas kas di flight mi sa aki yama. Si esei tabata na Antriol pa bou si. Antriol pa bou si. Pero esei tabata un tiki mas mas. Mas despues. No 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 esei tabata tin di haber ku. Ku e atministrashon di gobièrnu ku a bini nan, ku tabata tin e sòldánan, i e sòldánan tabata tin fam Tilman por ehèmpel, i Everts. Pasobra bo ta haña ku na Antriol tin e fam Tilman i na Noord Saliña tambe tin Tilman. I bo tin Everts na Antriol den e área ei kaminda bo tin kasi vleit ei i tambe na Noord Saliña. Awor. Awor ta bini na un katibu, un ta un katibu saki tambe bo tene di minenan. Miguel Goedgedrag. Sí. Bekend, bekend komo bomba konosí, Miguel Goedgedrag a sali for Rincon bai biba Antriol. Aha. E tin liña di Goedgedrag na Antriol ku ta bini Miguel, ku ta mesun Goedgedragnan ku tin na Rincon. Sí. Sí, e bo tin goed gedrag na Antriol. Goed gedrag na Rincon. I goed gedrag na Rincon. Mi no sa ku tin mas goed gedrag den otro barionan. Probablemente ta tin den den Nikibokonan. Sí. Pero, Steven, nos a yega na final di nos programa. Sí. Kere yama bo danki i laga nos bisa den otro siman ku Dios ke pa nos sigui riba e programanan di Cadena Invisibel i pa nos papia mas riba e parti di e famianan, di e relashonnan, di e komunidatnan ku a a surgi te ku nan haña un nòmber, te ku nan a bira bario, pa nos demostrá kiko ta importante, e nòmber geográfiko òf e komportashon, e relashon di hendenan den e área ei. Danki, Arthur. Laga nos bisa te otro siman. Te otro siman. Televidente, masha danki pa a skucha nos i a mira nos. Nos ta spera di mira bo otro siman ku Dios ke ora tin un otro entrega di Kadena Invisibel. Pasa un dushi nochi.